إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم، ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. الحمد لله. O da tunkan tiga na mama, na huncu hungume, na a nuwari, a do nuwariye be gan xawa, na mama, a do mamande be gan xawa, o ra nta a do mamande be gan xawa sehe konno boni, o nta ken cehe moxo tu, o nta koni moxo tu. A do tigande be ga n xawa ken cehe, o nta tu, o nta a sehe moxo tu. A do mamande be, do nuwariye be, do tigande be ga n xawa simmeye, o ra nta a simmana, bawoni o nta ken cimme moxo tu, an na hon cimmana ho be an ga xenpatey, an ga da yaxe tu ho be. Xa an ga ni ho be noxondi xo yaxanji kamme ŋure, tonŋundi digamen to maxa na ko Alla da, digamen to maxa na ko tunkanda, ken digame do a ga n xawa. O ga hoho konno, o do o xenpaɲa ko sehe a do simme noxondi. Ken bire, o da tiga, a yimme do tigande be ga n xawa na mama. A da mamanden golle ɲa dabari, a da tiganden golle ɲa dabari. A toxo o kuwayi, a tambonno kuwayi. Ken bire, ikhwatal iman, wa Suratul Alaqa, Alaqi noxondi. Sura be o ga tina dangani Qur'ana soma. Qur'ana soma yigo. Ke ga ɲirini kota be, a ken da ɲi duna hakka ɲi bite ŋa, bite duro. Xureye nta ti noxus. Xureye na sara banan bana ŋwa maxa, kuncara banan bana ŋwa xa sanqi sanqintonni. I daga taxude gunne ŋa do honŋa. Ku naxoye a xa njiɲe kamme ŋure. Hara ga ɲi i su ga me kamma, sikkantari yaxanji ɲani kamme ŋure, yaxanji ni ɲani kamme ŋure. Janko i sanqi sanqiro duna karanci bawoni. Yaxentey. Ke sora ga ɲirini. Ken da ɲi ɲeɲe ke kamma sere, a do wullenta bakka me di, a do jexenta bakka me di, a do nanta bakka me di, a ga nta sufunuku, a ga nta giya ke. Giya nbana ni bakka me di. Xo lenki o hay moxo be, xa mogari sigi a kamma kaney. Digamen na do an na girraɲa to, an ga na girrantu, an ga noxo be, an ga hamunu, an ga ndagaran tunu. Ken bire ke sora ga ɲirini kota be, ken kota, an ga na sigi na ɲeki kamma hay, tan kilenŋa, an ga na kilen dinŋe da battenŋa. An na ɲini, an ɲaxenga hoho walla baran kamma, an gi bakka me di moxo be, ken ni ti sufunu ma, ken ni giyan bane, an ni giyanun bane a bakka me di. Ke haten xullen ni, ke haten dumben ni, ke haten binnen ni. Ke wa sikki tanun pilli kamma, ke wa sikki tanun naxati kamma, xa maxankuton do ɲangolle, hohonti naxa, ke ɲimme he, ken kotanŋa ken da ɲi, o ra na haqilantaxu, o ra na dambini kati na ɲeyi a kota, o ra na dambini kati jaxe ɲeyi a kota, o ra na dambini kati wulle ɲeyi a kota, o ra ɲi a dambini kati daba ɲeyi a kota, dinanta adamarenmenŋa, dinanta serenŋa. Bawoni adamarenme ni kile ɲeyi. Adamarenme ga da kilen boguno, Mana kile ŋarran buru. Sikkanta di a do jexen ga na yi me kamma. An ga na tanga kitini naxa, an ga na do jexen banondi, an ke an ma kite sirondi, an ma kite gemundi, kundo hati kiti moxoyi. A do nan ga na yi me kamma, a do heren ga na yi me kamma, an ga na tanga kitini naxa, xo nanti ke do ke, ken meniya, ken meniya. O na do ke ɲa o ga tanga na kitini, a wure nanti hiɲi naxa. A wure na an ga na ɲi i jate lagana ken koyi, ken koyi, ken sereɲe, ken hereɲe. An ga na ɲi kitini naxa. An ga na ti, ke here do ke sere ke, kukuncu an bana. Here a wa kiɲeni mayi, seren xa a wa saxadi mayi. Wulle a di ma wa saxa, a wa kiɲeni mayi, a wa setti mayi, seren xa a sage i ma yexini, a sage remme ɲexini, a sage i kisimere ɲexini, a sage, a sage, a sage. Ken bire an ga na wore ken kamantina ke do heren naxa menni naxa, ke do nan naxa menni naxa, ke do jaxen naxa menni naxa. Xa an ga na do seren, an ga na nan do seren katume ken kota, an ken pati kitanayi. An ken pati kitana sirey. ما لكم كيف تحكمون. An ken kitini kammo, an ta keti kiti moxo sirey. Haqilen ga seren ŋa, seren ga yan kama ke moxo kundu. Sere ke a ɲillene daba ŋa, daba na yille seren ŋa. Ken bire, إخوة الإيمان, ken moxo da Alla butundi. Ken moxo da Alla butundi. Ken ɲa ni hadisul qudusi noxon di. Faren ga ti ke haqqati, faraxun ga ɲirine haqqati be, ken kane, te Alla da ɲiɲen dunkonun payi, ɲiɲe ke xabilancu, a buta sure. A buta sure. A da i butte, a da koyiya. Ken butte an daga ɲa i maxa i sage sere a di ma wa mexini. A wa kiɲeni mayi, a wa noxon taxini mayi, a wa noxon taxini remmen, a wa noxon taxini kisimeren, a re ɲaxare lemme. A wa kiɲene heren, a wa kiɲene jaxen ŋa. Igun pilli, i wa kiɲene mey, yaxarun pilli, i wa kiɲene mey. Butte ɲanda ken dabari. A ti a ga nta إلا بقايا من أهل الكتاب. A ga nta kitabe ngari sere be na ya ga ni dina gumu. A ga nta dina gumu nkuttu, kubenu ga dinan kamma, i kuttu. Kun kuttu hara kuɲa kono ga nanti kun ga sanki. Kun xa sanki, i nta me kamma. An na bane ɲi jara, an na bane ɲi malle, kun xa i daga taxu gune, boni ra ntaxa birene soro ku naxa dankantaxu maxa, biten maxa. A ken de xureye, yaxan jikka me ŋure. An ga na daga Abul A'la al-Mawdudi, astaghfirullah. Abul Hasan an-Nadawi. An da a kitabe toxon ŋa ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين. Awa, ke haqqati konnanda magadan ŋa sandi. Ken bire, i be su a ga liŋanda an na haqqati ke hamu, an na daga ke kitabe xobo, ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين. Duna, i ga luppe moxo be, i luppe mani, i da mani luppa ti silaminu ndeniyen ŋa bakka silamaxun kamma, na ɲanka bakka silamaxun kamma. I luppa su, i ma ho kita. Ho ho boniya. Ken bire, o na ri kati fare ɲimme yi, ke sora ga ɲirini, Qur'ana ga ɲi yanqayen joppana kammun do ɲiɲe, i ga ɲaana baane xadi. Kammun do ɲiɲe, i ga linŋono. Kammun do ɲiɲe, marano hilli ga ntaxiya, marana baane, marana sobi baane a ga yi. Kammun do ɲiɲe, a marana lihi ga nta mari honun po hoy, yokke sui. Ga nta ni gesu, na i birandi jemun kamma, jemun do xeerin kamma, linŋoyen kamma, daxammen kamma. Bone a ya nda kammun do ɲiɲen dabari. A lihi nta hohoy, a lihi ga na yi hoy. A ke kunuwani, ɲaani, a ɲa. Hoy me a xeŋe nanti muson xibaare ra nta ki kammu dabarini. Ke ɲiɲe kempe. Tuwaaxun do sembe ɲaana ke dabarini. An ga na tanna musoŋu ɲa wara ke, a ra nta gemme. Ken bire fare a ɲi kuyi ɲa walla a ɲi kuyini ya sadi ke higarney. Xo a ga ri hadisun moxo be, an da Buxari di. Kitab Badi'ul Khalq, taganden joppande. Ken bire, an ga na daga kene, an ga na daga Buxari di, Kitab Badi'il Wahyi, awa ke xibaare konnandano. Anti faren ga joppe moxo be. Wahayu ke kane, ken ni kuyi ɲa yi. A ga kuyi su walla, kuyi ke, awa bakki yaxe maxa, awa xurana, a ya ga na awa bakka xo, ille nga karni moxo kebe. A ɲaana, i ke joppe maxa kundu ɲi. Ken palle, fare simmana ɲani. A xani kati xiden ŋa. A xani kati xiden ŋa. Nan bugu manxanŋe ke noxon di. Boni manxanŋe ke, a na simme gebe kutuna maxa. A na taxasi gebe sutunu. An ga na xidi, a ɲonki ke a wa telle ma kammu, a wa telle noxun cu yi. A ɲonki ke wa telle yala noxun cu yi. Ken bire a do hon gebe ɲa lini. A ri ni hin gebe ɲa konanda ken bire. Haqiqanu. An ga n xa bakaru kille be a wi konanda. An ga n xawa kebe dabarini a wa ɲontono. An duŋe an bara a na ɲontono. Xa nan toxo manxanŋen di bire su. A wuri hata an na bogu ma, an na n xidi a lew. A wure ni adamarenmen pa ɲaana xidiyen ŋa. O ku hay kebe lenki kaba ko ɲani. An ga na ɲi noxu su kaba ko xoore ɲani. Téléphone, ordinateur nu, télé nu, dagana dagana. A su da hadamarenmen cimmeyen kutu. Boni kusunu manxanponu ɲi. Kusunu manxanponu ɲi. Ken bire fare a xani kati xidiyen ŋa. A xani kati banaxun ŋa. A giri a xanne maxa. Nan daga xari Hira. Nan daga tonŋu muruno. Boni, ho yonki ke di. A wa tonŋu muruno. A wa haqiqa muruno. Boni hi ke hati kundu. Hi ke an ta ragana kundu. Ken bire haqilantaxu ni ke yi. Haqilantaxu ni ke yi nan taxuna na hadamarenmun biren payi. Nan taxuna hadamarenmu ku ga birene haqila labe kamma. Nan taxuna hadamarenmun cimmen payi. Hadamarenmun ga birene simme kitte be kamma. Nan ɲimme simme kitten payi. Nan payi an do soro ku ga moxo be. Na haye xa ga birene moxo ke be. Ken da ɲi ke Qur'ana mari. Xa haqili siren ga ŋa, a ɲimme ga na taxuna hinun payi, ta hingan xawa moxo be a ɲimme wa tunu. Janko ke Qur'ana ri halle, hin xura halle talli. Simme ntallan no, simme holli, simme moxo ntallan no. Tonŋu ɲani simme ho ɲino. Xa na li simme moxo ntallan no ndi ke ken ni Qur'ana, ke ɲa halle simme ho ɲi baranken kamma boni, a ɲimme bane, a ɲimme wuse simme hoyi. An ga birene ɲe ke be kamma, ɲiɲe ke wuse simme hoyi. An ga birene kammu ke be wure, kammu ke wuse simme hoyi. Wuro ke be do kiye ke be an gi kamma i da ŋa dagana i ga n paraxu haraxunu me yi, ke nan kini ke yi, ken da tampi, ke nan kini ke yi, ke nan i ga n beri berini me yi. I ga n berini me moxo be a ɲimme nta xala, i ga rini moxo be, i ga gilli ti noxo be a ɲimme nta xala, i ga gilli ti noxu si. I sembe ɲani ba, i xore ɲani ba, a ɲimme nta ho xala noxondi. Ken ŋa se simme hoyi. Xa na li simmen ken talla nondi na tampiye gebe mbuguno, ken ni Qur'ana ke gariya. Ken bire ikhwatal iman. Fare a toxo kundu ɲeyi, a toxo kundu ɲeyi. Ma a ga kebe muruna gareyi kota be. A nta tonŋu ɲa murunu ba. A nta haqiqa ɲa murunu. A nta sobe ɲa murunu. A toxo kundu ɲeyi ma ken garini. Nan toxo tonŋu murunu a riniya. Xa an gilliya. An ga ma giri an nta hoho kitana. An ga ma giri an nta tonŋu walla. An ga ma tonŋu ntarini taxu, tonŋu ntarini an taxunten ŋa. Har bane ntarini hadamarenme taxunte, har bane. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا. Hadamarenmen tege kunda, a tege moxon ni ke yi. A na kundu yi. An ga na tanna a begi moxon di, a ɲa nda golli buren dabari, hi be ga na n kita ken noxon di, a ma n ju. Miskinaxu ga na n kita, tuwanbalaxu ga na n kita, lampuntaxu ga na n kita ken noxon di, a ma n ju. Xa bagandi xallun ŋa noxon di, a ga nta banan bana. Ken bire, a ga kebe murunu kelli, a toxo xari Hira yi ronxon di malakiya li, malakiya ke hati wo tana Jibrilu wa ni. A ri a ta dangani xara. A ti n ke nta xaranŋe tu. A da ragana mondo, mondoyen xenpa, fare ɲimme sehe. A ti min ɲonkin ga lixi nan kiɲe, lixiye xenpa su yi, ken palla di ŋara. A yille tini xara. Faren cagi digan banan ni ke, a di n ke hati xaranŋane nta xaranŋe moxo tu. Jibrilu xa sagi golli banan ni ke yi, na ragana mondo. Ma yonkin ga lixi nan kiɲe, lixiye su xenpa. A ti ken palla di wara xadi, a yille sagene digame ke di ta sikkandi. Faren xa sagi i digame ke di ta sikkandi, Jibrilu xa sagi gollen di ta sikkandi. Ken palle a ti, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Sigire. Faren cage kudi a sigire Jibrilu daga. Fare a sage kati kanŋa, a ga sarallene. a ga logo lokko, ma ga ligi likki. A daga a do manxaŋe lo Xadija kamma, xuhan xuhinŋa, xuhan xuhinŋa, nxuhu, nxuhu. Ken bire a do ken manxaŋe ga ro Xadija kamma nxuhu, nxuhu. A da xuhu ma mullen ga dagana. Mullen daga halle, kilun taxu halle, hawjeyen daga halle, a da Xadija tirindi manin cire. Bona ga ɲi moxo be, a ke ɲi diga har digamu benu yimmenu konno, ay me kilen ta di. Moxonu, Xadija ga da moxonu su ɲi, a kilelle halle yani, mullen daga halle yani, ay me ntaxa tu be ga sere, manda xuha xuhiya, manin cigi xuha nga xuhiya. A da Xadija tirindi manninŋa. Xadija da xibaren moxon kona da. A ti a ke moxo di n kanundi. A di n kanundi ɲimme da. N jotinten ŋa du da de. Yaxaren cire. Soron pilli wuti mana na do ke yi. Yaxu ɲimmen na do ke yi. Gelli hari ke bane ga he ke wa tontendi. Bane ŋa na hawje, bane na banen kilun taxundi. An na banen kilun taxundini kammoxo. An ga na dema kili taxi gollen ŋa. A ga da dema kili taxu gollu beni. Kili ngillen kota ngari a da kilun taxundi ti kuɲe, a ti maxa suno, maxa joti, na kunete Alla yi, Alla nta bakkan ke ŋure abadan. Bona an ke meselle ɲana maxa an ga sumpu lippi. An ke garante hatanŋa, amma an ta gare konno abadan. Alla bakkan ke ŋure kammo, an ke mbati garante. Alla bakkan ke ŋure kammo, an ke ŋa xotan cumu ɲini. An ŋa xotan cumu ɲini. Sehemisen ta wure. An ŋa mukkunun bisimillana. An ŋa soronde mana i likke xoton ŋuttu. Ken palle Xadija a da daga kati Waraqat bun Nawfal bun Asad bun Abdul Uzza bun Qusay. Xadija haba tugunne ma haba xoore. Ke mare meɲeni. Warxa a ɲi a ga ɲa wa nasara ŋa. Sahandana xoore xa ɲi. A ɲi sahandini Arabin xanne a do Yahudiyan xanne noxondi. Gelli Injil. A da ho gebe saha. Xa ken kota a da ɲi a xaso a hinki. Xadija da gari a ti, n paba tugunne ma n paba xoore remme. An ŋa xille men terinka. Warxa ti lemme, an na meni walla. A da him moxon caga nda da ti, n ga kebe walla, a buguta moxon ŋa da moxon kona da Warxa ti, a cap. Ke namusu wa ni, a ga ni Jibrilu wa ni. Malake be ga yanqa Musa kamma, ken ɲa ni ke cap. A ti a, an cuno ŋa sa. Koni ke haqqati ganni, ke haqqati ganni, a ganni, a gandi ɲi leminaxundi sa. Koni na te ŋa sa ke ganni ɲini birantaxundi sa. Kota be, an coronga an xatana bakka Makka. A ti, nin xata xa, fare ɲa haxara ke ko. Nin xata bakka Makka, nin xata yimme. He Waraqati, hankay. Ke be haxara ŋa kundu. Ken nta ri ni sere yi. An do soro ku ga me muku xadi koyi. Bawoni, soro ku bogu saraxundi, i ntaxa saraxun kille kamma. I na daban kille ɲa kamma, ke ɲimme he. Dabanu ɲimme wa yagunu nan ceti killen kamma. Ken bire, an ken xa harini nanti, kebe hay yanqanan kamma, kelliya nanti xa na saran kille ɲa wutu. Hari saran kille ɲa koya xay. An do soro ku nta me muku. A ra nta gemme. A ti ke mari sere su ya ga nta an ga xoni. A ti ke kota ga ni ŋa ɲidana, ŋa kappa ŋa nan dema, demanden po xote. Xa ken palle, Waraxa ha maxa wucci a kara. Ikhwatal iman, an ga na ɲa mulla na monaki sira ke noxondi, hi ke noxondi, xibari ke noxondi. An na yille kati Ibn Kathir, manna daga Ibn Jarir Tabari, tafsir Tabari. An na daga kunŋutu i wa xibari ke, i wa laxaminanda na wutu yimme ma yimme. Himbe ga do kuwara yere, key kenne a na hi a girranko, xa ke moray, ke moray. Na tuyinde ɲa ɲa ta nanti xibare ke a ga ɲirini a ga ɲa moxo be. Na moxonu yogonu koyoyi, na Waraqa diga mukutu na hay, na o du hay xadi, na tunanti hari o ga du xilli musilimu yi. Hari o soxonten ga yi nan toni musilimu yi, a nan xawa o nan cigi na ɲille du hayini duŋarende xadi. Boni Waraqa sehe ke yani, ke hintarini sere an do soro ku ga me muku, ke hintarini sere an di ga gemme. Xatande ɲa lono tadi, kalle, karinde ɲa lono tadi. Xa na me ya keta de. Xa nta gemmeya. A ga na ɲi fanka ga ntandi, i ga kebe ɲaana, i wa ɲaana. Ken xo gara ko moxo be nan dangi. Qur'ana hay yanqayi joppana. Duna ay hay linŋoye joppana a ga ɲi a ga baxaso. Baxasoye su xenpa. Daxamme ga bagu bireyenŋa nan kigiso, nan malaso, duna ga mexe nan timi nan danxa. Timi linŋe ɲanda yanqayi joppa. Daxa linŋe ɲanda yanqayi joppa, na li daxan baxa cencu boguno, na li timi burencu boguno. Na li yuruwanden dabari, na li xure na a ro soron kamma. I ga ma ɲi hari sagono ni tanŋutu na a deŋe nan daga sigindi kane na toxama minitinu 2 wutu, minitinu 2 sikki. Bon, an ga na ɲi biten noxondi, an ga nan tanŋutu tanŋa, an ga nan tanŋutu, an ga na ɲa yanqandini xadi, an nan kilen toxa ɲimme di ya de. Biten noxondi, an nan tere moxon tunuwa. An nan maxa daga wari gumbare, an nan maxa daga sigi sasede, an nan maxa daga sigi pontide, an nan maxa daga sigi, an nan maxa ware wulu wulun kummeri dagana dagana. Xa xureye ngari ta an kilen ŋa taxunu. Ken bire tuwaxu ɲanda liyen joppa. Na li hadamarenmun paxilun ŋuɲe, na li kamun do ɲe, na su ɲa degume baane, na degume baane. Na ke ɲa ro kamun do ɲeŋe boni, ke ɲa ni haqiqa ŋa, boni ke ɲa ni tonŋu ŋa. Kamun do ɲe, hono hilli he baane ya ni. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. A ga ɲi kamane wa ɲiɲe ke di, ma tunka wa ɲiɲe ke di, tunka wa kamun di. Kamun na i xibarun dabari ti i duyi do ke, ɲiɲen xa ni xibarun dabari ti duyi do ke. Alla ti genciŋa لفسدتا, kamu ke do i ɲen su ɲi bonno. Xa tunkanu hilli nta kamu ke do ɲeŋa. Soron ga da wure baga nanti wa tunkanu hilli rono kamun do ɲeŋa, a ɲa kamoxo. A ɲa kamoxo. Mo ga ri sigi ke kamma kane, a ga ɲa moxo be. Xo o ga da ko ga nta tampina konnen di. Tunkanu hilli ra nta regene ke kamu do ɲeŋa, tunkanu soron ga na wure baga kota su, bire su, ke be ga ɲaana ke ɲa haxa ɲa. An na duna muma ŋori nan kahi. A su nan kahi sara baane ma kite, a ga nta banan banan kun xa i di ro kason ŋa. I da yogonu kari. Ke ɲa halle a kutten cu duŋe nanti ɲiɲen na ti duda ɲeyi, ɲiɲen ciginten na ti duda ɲa do kammun ta me da kille. Kammu a na ti duda ɲeyi a do ɲiɲen ta me da kille. Kammun dunkonu i na kammun xibare ndabari me naxano, i na gemundi me naxano. Ɲiɲen dunkonu na ɲiɲe n xibare n pinu, i na dabari me naxa, i na gemundi me naxa yire. Ɲiɲen cu kahi, a su duŋe, a su da ke ya dabari, a su da ke ya wure baga. Hari jamanu benu ga du xilli musilimon jamanu, ku ɲa ni sara hananu. Jamanu benu, o ga na jamani ke mumancu ɲa 100 yi, 98 cu ga du xilli musilimon ɲa, ku ɲa ni sara hananu, nanti kammu, a di duda, a na ti duda yi, ɲiɲen na ti duda yi, ɲiɲen dunkonu, i ya na ɲiɲe n pinu ndabarini ti i yimmenu yi. Boni ɲiɲen na ti duda ɲa yi, a do kammun ta me da kille. A ga ɲa Mali ken da kebe, a ga kara da jogode be yi. Mali da ken ŋori Senegal, a ga kare a da jogode be yi, a da hata. Guinée, a ga kare a da jogode be yi, a da hata. Murtane, ken moxo wa ni. An ga jamane sutu, musilimun jamanu ɲa ga ni. O ga ti, o nta ɲaana, o nta kammun do ɲe Mali, a do kammu ke, ni tokki me ni ɲa baane, nanti baane ya ni hillo he. O ga bara na Senegal, a do kammu, ni tokki me na ɲa baane, nanti baane ya ni hillo he. Gambi, Senegal, an ga jamane sutu. O ga du xilli musilimon jamane. O ga ma ke dabari, o ɲa komoyi, o menu soroda, o toxo halle, hoho noxondi, i sigo kane, du tewuntaxun xanne maxa, ku xa da keri kane i maxa dangire, xa i maxa worde. I ga nta walla moxo be xawa tuwaba. Xa di menu duruku, xa da kuɲa wutu. Xa di gajati kuɲe. Ken bire xa daga na kuɲa wutu, xa na sigindi kane i maxa dangi, i yaxento kuyi. O ɲa komoyi, o ɲa jasantoyi, o ɲa lemburuyi, o ya hay kalla do jimbatten ŋa to warno Europe, o ya hay kalla do Saharan batten ŋa to wattelle Europe, o ya hay kalla do tungancu batten ŋa do honcu damben ŋa. Noqun damben cuyi. O ya hay kiri karantaxun ŋa duna noqun cuyi. O ya hay ɲegeme sellene do duna noqun cuyi. O ya hay sutura yanqini. O ya hay tibabunu n pallu ɲanxini to duna noxun cuyi. O ya hayi. O ya hayi, o ya hayi. Ke ma wo se yangan xate, ke ma wo se bone. An tan xanne konno, an xanne, ho ntan maxa, ho ke an ga ra wo yurubene tey, an ɲonkin ga ra wa laxa hiyene tey, an ga daxa me kitana tey. Ken po an ga gollini tey. Ken po toxo ku maxa jogon bane, o xanne ano maxa jogon bane ita. O ga gollini te xanne su yi, ken wande xanne ɲi. O hate, o nta gollini to haten, o yinte, o nta gollini to yinten, o nta o yinten dorno, o nta o haten dorno, o nta o xannen dorno, o nta o lada dorno, o nta o hoho dorno. A doronde xa sento di boni, an ga na lemburaxu ɲa wutu wajibi ɲeni, a ɲana kome ɲi. An ga ɲa komen xay, sen tanda, sagon tanda. Manna lenciraxu ŋutu, lenciraxu a na komaxun xata, a na seyen kinaŋa, a na sagon kinaŋa. Xa an ga na lemburaxu ɲa wutu, an ga na jasantaxu ɲa wutu, sikkanta di, a na kome, a na komaxu ɲa xene. An xa ga ɲa komen ŋa bani gollen cu ɲeme. A ma ɲa, a ga ma ɲa hoho, a ma ɲa kuda keba. A ɲa kammo. Europe ken xalle, ke lanta konni. O da ko saranpaxe be ga du karni yere, leseme do a maxa na hay me ga ntaxa bire ke par la dépression, par la solitude. Sere be ga du karni ken bane xanne maxa, 10000, ay, 11000 do kamo ɲeri. A xa na kamananta lampunwa sine su. 11000 do kamo ɲeri. 60 million noxondi, 60 million noxondi. Yo, 69 million. 69 million noxondi. Ken xa muku lemun cuwa noxondi. Na do 69 million ke muku lemun cuwa noxondi. Na do sere benu, mukunu ɲene xa, xomi haqe ŋi maxa, i ga na ya mulla na ɲa français ŋa i na ɲa. Kun xa suwa noxondi. Kun ɲanda kiɲani ma 69 million. Millionu 60 do millionu 9. Ken pay ke bane. Sere be ga turni. Sere be ga turni, turinga kitana. Tellement que a ga hawjina, a ga lesemene xide, a ga turinga sere be kitana ta digame Muhammadu. Sere be ga turni. Turintaxu ke, an ga turintaxu be tu. 12 millions. 12 millions turinte ana France. Millionu 12. A xa na kamananta lampumo. So, millionu 12. Ken ɲa turinte na France, i ga jarna turinta njarran. Ama turu do hotana xari. Ke simme kitte be gara soron cetunda kam. Na kamundo i ɲen kutuba kame. I benu ga ti ti wa duɲana Alla yi. Sere be a ma kita duda. Ken na ti wa kinnan ken. Sere ma du dabari. Ken ga na duɲa xoyi ke an dan ken dabari, an xara duwara maxa. Kebe ga nan kita ken dan juwa ba. Sere be ga murunu nanti wa du karni. Ken gebe, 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 gebe ɲin. A telle a ma 150 000. 150 000, ma 200, presque 200 000. 200 000, komo hilli wujine. Komo hilli wujine. Ku ɲa na murun na du kari. I gi ragana, i ga i sikki do kallen naxa. I ga nta kallen kitani maxa. I ga jikiran kutini birendi. Na hanta ke bire. A wa birene, donc ke bire men hanni men ya. Nan bire kunuta ke bire na hanni men. Après ke bire halle men na halle, iti honta halle, ho honta halle. Mais ke bire na meni sirono. Ke tampiye na meni sirono. Ke suno, ke lesime na meni sirono. Ko ho ganta ke halle. Be c'est pas la peine, xomi kun xa sexe nanti honta halle. Be xomi hinga kunda iraga, an tele du kariya, hara ga na inke in tele, ke c'est pourquoi nga du tampindi. Xomi solution ngay. I tungano Alla wutana du kari. Alla yogune ga ma i tun kita boni i teke nke a haramunte ni yere. I da a interdinte ni. Na du kari volo na, xomi docteur nan kari. An ga tu i tengi ma, mais yere ke a kabante ɲen. Mais ke ɲa hay sere be ga tele kacci le xanne ŋa na du kari. Yogonu hina daga mara han katu du. Yogonu dagana dagana. Yaxu be ga bakka jambantaxun do garantaxun do leseme do tambon ga da goren katu yogoni boni, a ɲaxen payya kundu, an ga ni sella manu kori kabago xore ɲeni. Xa tambo, i na banki gumu kuna i da su xannen citi tambo ɲi. An na mulana kaɲaxo, lona xalisin kina. An ga gollini, an ga gollini bana ɲime. Ona har on tara gana honne honne, ona wutu honne honne. Honne honne ani, kanga xo bene 10000, an ga na dutana, an na 20, 30000 tugana. Kake bane wujunu, kake ni 10000. Xa an ga na dutana 30000 na ke ɲa tugana. Comme an ken xa an ti na, comme 10000 nge ma, an xa hajunga kan. Bon, comme nga golni nga, masalan, nga wujine kitana xasos. Bon, sasa ke i ti wa komo hilli wutu, honne, komo hilli wutu xasos ma, i wa 20 wutu xasos ma gan duguta. Abe, n ken ta 20 ta bugu wujine, n ken ta ken tunu, bon, c'est pas grave. Wa ke ɲa hay. Sere ke be ro ke ɲa yi, mobili, i na mobili jonko xoron ŋutu, i na ka jonko xoron ŋutu, i da mancu hana ti tambo. An ga sene ke be yi, an golle ŋa na bono, ken jikiran kutu, ken mugun kutu, yogon na daga du kari. Yogonu a ni yogon bagandi, yogonu yaqun ta toxi maxa. Boni relation bonnoa, i naxa a bonnoa. Ho be ki naxa bonnoa, xanuyen bonnoa. Boni, yogon jongi ke ɲa kamma. Yogu a jongi matériel ɲa kamma, yo ke sella. Xo yogun ga jongi sella ɲa kamma, eba. Keta sella nga bono. Yogun bonno. Fare ma ke ɲa ko. A ga ti yogun ŋa ɲaana ti hobe do hobe. A wa ɲaana ti xalisi ŋa, a wa ɲaana ti dambe ŋa, a wa ɲaana ti, a wa ɲaana ti. Xa ti, fazfar bi zati din taribat yadak. A da dina gume ɲa koyi. Yogun ŋa na taxu dina ɲa kamma. Ke ɲa ni yogu. Boni, ke ɲa yogu hinun baka xa kuncuro hilli su kittende, a ro na Alla kitte ɲa di. Xa kun taxa xa sago de, an ken da ken cu. Mais yogun ŋa na ro, yo ke ɲa kamma, yo ke ŋa na bono, tonŋundi, ke ɲa yogu ga ma bono, ka ɲa yogun bono. Xo yogun ga ro do mobili ɲi, masalan. Mais ke mobili ga na bono, yogun bono a manta bono. O ga dome do hobe, ken po ga bono, o kappe a bono, a manta bono. A bono, ikhwatal iman. A bono. Ken bire, a ga ɲi da kebe, a hay xa hinna tordun xota ŋa xa anti kunŋa a no kuwai. A ɲa xa ku da ke bone su. O ku yille ro ni kunda ke de xadi. An ga ti i kunto ku moxo ke di. I kunta halla toxe di, i nta kiri karanta xudi, i nta wala. Xa o ku hay wa, o waru duna batten wa kalla do jinŋa i ku, hari sara bane ga na kara jamane be. Hara ga ma kara, hara ga na kara ti duwai. I wa ken ko, i wa korosinden cu a girini karancu. I kun cere nta kalla do seyinŋe ti wa tele Mali, a nta kalla do jiya ti wa tele Mali ma Sénégal ma Gambie ma. A nta bito hilli ɲaana sik préfecture ra xe do Mali kahitiya. A nta leri ɲaana sikki polisinkayi do Mali karantey, nanti i wa Mali kahiti mulla maxa i wa. Non. Ke tanpiyen ti kun kamma. I kun ɲa ni soro, o ku hati soro. I kun ga na daga o ku kara, kahitin xibaaren tay. I ku boni soro ɲa ni kun ŋa kahitin i kun. O ku ga na ri kara, o ku hati soro i girranto i, o giri kamu yedi na ɲere. A mori ke ɲa ni no xiri sans papier. Mi ga na i kahitin ŋutu na kinan ŋa, i na ta an da, an ɲa sere, an da kahitin kita. Xa na toxo Mali kayiti ke duro ɲa ga, Mali passeport ke ya ga maxa, Mali carte d'identité ke ya ga maxa. An pati sere yi, girrantanŋa, dagarantanŋa. Ken bire, sikkanta di, a wure yani o ku hati soroyi. Sere hato kuyi. Men. Maman, elle a dit ton fils. Maman, elle a dit t'as fini ton téléphone. Ken bire golle ke hay kundu ayi. I kunta o kuda ke moxo di. O kuwana ke moxo di. Ken palle xadi. O ku yille regeniya i da ke moxo di xadi. Leseme. O ku leseme a tolle wara Mon Talibo ɲeyi. A tello wara kati Mon Talibo ɲeyi. A tello wara kati domanu ɲeyi. Komi kun coxonte ganta kuyi. An ga tu hari soro yogonu wa yere wa, hayindanu ku maxa. Bon, kenti kunda kille daga nta banan banan. Awa soronda kille di ke tibabunun di. Xa banan banan wani. Voilà. Xa kebe gani i tere killen kenga kenniya lesemen do jotiyen do hawje ngani kita ani kunga lakati kiyayi. Na du kari na, wala. An na wori seren na wakina an da duwara teren kanarinte, metron kanarinte, mobilin kane an na du sedi. An na da marhan kati duyi. An na da kacello itte na du kari. Dagana, dagana. Ko gara kuna gara moxo be. Par la dépression et la solitude, sere be ga du karinti kuyi. Wujunu 10 do ho. Alcool nga sere be karni anta ɲemene. Simme nga sere be karni anta ɲemene. Ken bire a ɲana kundu ayi. Alla butunte ɲana ɲendun konu ŋure. O ga kati noxo kebe, o na kati point final ɲeyi. O na kati xempa ɲeyi. Ke ɲimme he. O na xempa ɲeyi dangiranta yere. Xa musilimo xa tele meni ko Alla ra, xa tella ko nanti, yali xa tele kati Alla yi, xa du ko haqqile ya nanti xa ni musilimo yi ba. Ke Qur'ana li duna ga ɲi kundu na li duna bugu ke moxo di. Waraqat bun Nawfal da ke ɲa ku ken tarni sere an do soro an do kafirnu ku ga gemme. Alla da xullen kono da Qur'ana de xadi. O ku di i mare kitten ŋutu nan bire tey. Hari Alla birene dinan kamma France dinan ta Maliya. 95% musulman. Hari Alla birene dinan kamma yere dinan ta Sénégal, dinan ta Mauritanie, dinan ta Gambia. Dunene ndeɲeni. Ŋa tu kentali ŋono torunda. Kentali ŋono torundi. Mais ke yani haqiqa. Silama wunke. Hari harama simme kiɲene Mali, harama simme kiɲene Sénégal, dunene nde ɲene ha ti tahfiz, a toxon xadi, duru tahfiz nu ŋano, daru tahfiz nu ŋano, Qur'anan tangi kanu ŋano, madarsan ka xoro ŋano, dagana, dagana, kunna ministre, an ga seren xaranŋun ni itten kutundenŋa, a ga telle, ntatu a ga telle, antange ɲa xurusi a na simmana i da itte ɲa kutu. Anta, an ga ra xaranŋundi itte kebe, anta itte ke tu. Anta kutundi moxo tu. Anta do hantange bakka me di. Ken xaranŋure meni siro. A ra nta dabarini yimme. An ga seren xaranŋun tan daga, men. Ken bire ke yani, o na ro soron noxondi. Alla ti, اقرأ باسم ربك الذي خلق. An nan xara tan kaman toxon ŋa. An kama be a ga tagandi. خلق الإنسان من علق. A da adamarenmen taga, a da seren taga bakka lengan jonga, lengan malanen di. Wa yille nerini. Lenga malane, a ga tagandi bakka malanendi. Kebe ga malini lenga ŋa ma jonga dendi a ga jongini. Wala. Iqra, qara wa rabbuka al akram. An kaman cireɲeni. Alladhi allama bil qalam, an kama be ga tuyindi ti xaliben ŋa, allama al insan, a da sere n tuyindi ma lam ya'lam, a ga ma ɲi kebe tu. Kalla, ken cuwara. Kalla, tonŋu ɲa ni, innal insana la yatgha. Hadamarenmen ŋa murtini. An ra'ahu istaghna. A ga da a simma nanti jaxa sere le hinta Alla yi. Nantan na ɲa ke ho hulana yi, Alla hinta Alla yi jaxa. Xa inna ila rabbika ruj'a. Sagiran na kattan kaman ɲa yi. Ra'ayta alladhi yanha. An da yemme ŋori kebe ga kabandini ba. Abdan, komen ŋa, idha salla, a ga na salli. Ra'ayta in kana ala al-huda. N xibare hari a ga na ɲi ke kome be, ke komo sallana ga na ɲi killi sire ɲa kamma. Aw amara bit-taqwa, ma ga gomandi ti du korosiyen ŋa. Ra'ayt, n xibare in kadhaba wa tawalla. A ga na garandi ne halle koy. Alam ya'lam, yali a ken nta tuwa ba, bi anna Allaha yara, nanti Alla hayindini, Alla na walla, a ga ho dabarini. Kalla. Ken cuwara. La in lam yantahi. A ga ma hate, a ga golle kebe yi, a ga ti wo golle kebe dabarini, la nasfa'an bin nasiya. O wa ragana na guhu ti teŋedun toren ŋa, nasiyatin kadhiba. Garantan teŋe kebe, garantante n tore kebe ga yimme ke di, khati'a, golli buru n tore kebe ga yimme ke di, dankantan tore kebe ga yimme ke di, o wa ragana te na guhu te. Falyad'u nadiya. A ga hobe xille, a na xiri ken kota. A ga na ken xiri, sanad'u zabaniya. Mo ga da yimbe malakiyanun xiri. Kalla, ken cu he, ken cu wara. La tuti'hu. Ga digaame be konnanda Muhammad. A ga tanna maxa ke dabari, maxa wara xannen ŋa. Wasjud. An sujuuden dabari, a ya ga ni an callen dabari. Waqtarib. An na duttintondi an kaman ŋa. Ken bire o da jontanko kundu, o na yille hallaran bakka. Boni diga mumanun gebe ɲana noxondi. Boni soma sire biya giyani. Qur'ana soma ɲani key. Ken pati Makka some, ke lanta ɲana Makka some. Alla da i faren goma. A ma mura maxa, a da wareya. A ma mura maxa nan tanan xara, a da wareya. Alla ga na seren ŋara hobey, a do a ga na hobe muran maxa, ken masailan ŋa wo an carna, a ga na ŋara hobe, a da ga da hobe muran maxa, kun ta bana, kun moxonun ta bana. Keɲa, Alla wa keɲanin da ba, kun nan bana ba. Keɲa, A ma ho tana muru, nanti maxa ke ya ɲa, a ma maxa n xibaare ko a ti ke ɲa, xo a ga na ti dagin kuji. Dagin kuji. An ga to a ma ken mura maxa. A dan hareya. An ga na ken golle banta, an ga ma ken golle dabari, an toxo ɲaani xatante, an toxo ɲaani jasante, an toxo ɲaani hinjo, kebe hinjon cire ɲaana. Sara bononte ɲaana. An paqilen bononte ɲaani. An gurujante ɲaani. A ga na kebe mura maxa, a wureni an nan cimme hike kamma, an xa nan cimme dabari. Xo a ga na ti nke maxa, ewa, ke ya ɲa, a wure hati nan tara kellan kamma. A wureni an na ken pi hay, nke da wori kundu ay. Nke nan carna ɲi. A ra wa ɲini tonŋu maxa, a ra wa ɲini tonŋu nti maxa, nke maxa ɲa kundu ay. Bon, ken bire an xarawa, a ko no, nke da, nda ke ŋuri de xa, komi ke yani, ke yani, maxa, d'accord, nke ma ɲi n ga da wori kundu. Bon, o na ɲa kundu. Ken na mura maxa. Ken bire Alla haxara xaranŋe ɲa muru annabi ɲimme maxa. A wureni, min xata a da mura maxa. Haxara xaranŋe ɲa ro annabi ɲimmen kamma. A wureni a da ro annabi ɲimme battanon kamma. Kubenu ga yaxana farenŋa sikkanta di, a da xaranŋe lo i kamma wajibi ɲeyi. Ken ɲa ni faren ga da ko, طلب العلم فريضة على كل مسلم. Tuwaxu murunde, nahila he, jongade he, farla ɲa ni, an ga ma dabari, an na junubu ɲa kitana. Xaranbalaxu ni junubu ɲeyi. Xaranbalaxu junubu ɲa ni duna do laxara. Xaranbalaxun junubu, a na xenpe an ga ɲaana komeyi, an ga ɲaana jongadeyi, an ga ɲaana sumalleyi. An ga nta gurdanŋa, an na kunke ɲi, ganda fadiga sehe, Alla ga ntinne. Ke ma wase junubu, junubu ni meni? Yali junubu ke to kuna simana junubu ni nan daga ro, nan daga biya. Junubu ni golli bure like. An ga da golle be dabari, a ga buruwa, a ga kebe, a ga sageni katanŋa, a ga kebe ɲaana. An ga na posine ɲiga. An da golle ɲa dabari. Ken golli bure a rini koy, a na ho ɲaana koy. Sere an ga da golli su dabara sagene kata ɲimme. Ken ga ɲa golli sire, a ga ɲa golli bure. Ken bire na simma nanti junubu ni imbilloyen bana, imbilloyen nta xingari xa, junubu ni golli bure ntora, golli bure mbone. Non, non, père. Ngar. Golli bure mbone. Golli bure ntora. Junubu likken ni ke. Ken bire xaranbalaxu a bonen pay, an ken pinun cu gundon tanŋa, gundo suntan, moxo suntan maxa, an ke, an na do soro ɲi. Seren ta dan ken. An ken jongini soro ɲi, seren ta jongina. An ke ti consomme seulement. An ke nta production dabarini. An ke na bonondi ta, an ke nta sirondini. Na yiga ta, an ke nta ho kinni. An ke lanta ho kinni. Na ngeme ta. Seren ta gemman ke ŋa. An ke ɲaana an moxon cirondi na, nan kittu moxon cirondi. Sere nti kitte moxo sirondi kattan ke, sere nti haxile moxo sirondi kattan ke, sere nti yonki moxo sirondi kattan. Sere nta i hoho moxo sirondi kattan, an ke ɲaana an pu ho moxon cirondi katti soron xallun. Xaranbalaxun bone, a hay ke ya ni Alla ga da ro annabi ɲimmen kamma. Bone a da ɲi duna yonkinun bono, haqilun bono, sufunun bono. Gella hari sufunun kun ŋa ma bono, giyan kara, yaxi kara. I bononte ɲani wure dunŋa. I gurjante ɲani wure dunŋa. Ken bire, xaranbalaxu a bonen pay. An ga na ɲi xarana xadi, a haxa da xaranŋe, a ga taxunu simme be kamma. Musilime, an ga xaranŋen dabarini simme be kamma, an ga gollen dabarini simme be kamma. Ken ni ya an na tu nanti an ga hoho dabarini. An ken po noxonde an ga da hoho kita. Alla nda kinan. Ken ɲa na ga da ŋara nan giran nan muru. Mais ken ŋure hati nanti tannan taxu tan kilen ŋa. Kebe an xallen ga ni hoho ya ŋa kitana. Haran ga na taxuwa. Ken ɲa hati tonŋi. Hoho a muruniya. Hoho Alla da su soxondi sere ŋure. An ga hibe an na wutu xa a kitene gille ɲedi. An ga na giri, an na tu ti Alla a ya honi ho ke. An ga da hoho kita noxondi nanti ken po a ya honi. An ke ɲimmeni a ya hoyi. A ri ni ken ɲa kunanda kane nanti الذي خلق. Mori خلق, a da mani taga. A da gadan bagay. A da gadan bagay. A da hoho taga. An ɲaxen ga hoho a ya nda su taga. Tagande, a na do seren ga ma hubenu dabari. Xa seren ga da hibenu dabari warno noxondi. Masalan, seren ga ma hoho dabari xo yitte, ɲiɲe, wuro do kiye, ji. Ala kulli hal, o ga tini kebe da tabi'a, la nature. Alla nda kun taga, a na do kuɲi, mais kun pinu noxondi. Hadamarenme ma i honu kusu dabari bakka kuɲa noxondi ba. Hadamarenme ndi kunu kusu dabari bakka tege dore ke a noxondi, hinu ku a noxondi. Kun pinu keta, hinu kumanu ga ɲa, Alla xalle ɲi. Hoho ga bugu ken noxondi, Alla honi. Déjà, sere ma hoyi me kita, nan toxomi, bon, an ga da avion dabari. Avion ke, an da dabari bakka, yo, sere ho tana yo kenda, Alla yo kehe. Hara ga na ɲa Alla tonŋunda, an da haqilen kina an ga dabari, mais xa yo kuku, avion ke nge, ɲimme an da dabari. Mais an ga da avion ke dabari bane. An da dabari ta haqile ke do kittu kuben, tanu do kittu ga nta ŋa Alla nta avion do, yaxe ga nta ŋa Alla nta dabarini. Haqile ga nta ŋa na dabarini kammo. Ken bire ken dangi halle, an ga da yokunu kubenu kamo me ni avion. An da yokunu ku kita minne, ko honi yokunu ku. An ɲa nda yokunu ku dabari ba. Amma har bane dabari yokunu ku noxondi. An ke na mani dabari. Ni kamo me bane ta. Ken ka me me ga. Ken cembe. Ken cembe, ken ce. Ken katu danŋe, konda kinan. Alla nda kinan, a da kinan ŋa do men, nta da kinan ŋa do an na yoku kuwa kahuma me. Alli men ni keɲe. Alli men an na yoku kuwa kahuma me. An duna da Alla xara bire nga noxondi. An ga ma yoku kahuma me, an bire ni kammo. An na alli me, an na dabarini kammo. Ken bire, golle ke kundu ay. Musilimen do kafiri, i bakka me yere yi, an ga gollen dabarini ti kille be manhaj. Méthode. La méthode be, an ga dabarindu dabari kille be, an ga terndo tere kille be, an pinu noxondi, tuwaxu muriye noxondi, xalisi muriye noxondi, xaranŋe noxondi, hoho noxondi, an ga noxondi, an ga dabarindu, an ga sete kille be kamma, ken ɲa hay na tu, na ra ɲunkindi, nanti, an pay ho be dabarini, an ga katina hoho dabari. A dabarini ti dudoxoteyen, a kitene ti dudoxoteyen do tanpiye ɲi. Tihiye, a kitene ti ke. Xa, tihiye ke gana hoho sara. Tanpiye ke gana hoho sara, jemusu gana sare tanpiye ke do muɲe ke halle do tihiye ke halle. An na tu nanti Alla hona suyi. An na su wara Alla limundi. An na su toxo Alla maxa. Alla na i sagu ŋurundi kamma nanta a wurundi do ke kille a ɲa kundu, a maxa ɲa kundu. An na du toxo Alla maxa. Mais kafiri, a ken na du bakka Alla maxa yere yi. Bone a ga da tu nanti i merwa hoda jaxa sere le hintaxa Alla. I mogar sika a kamma kane. Ken bire, الذي خلق, an kaman be ga da hoho taga, xarati ke ɲa toxon ŋa. Keta, a ra wa ɲaana, an ga na ɲi xaranŋen dabarini, an na ti bismillah. A ra wa ɲaana, an na ti an ga na ɲi xarana, an na an kaman pilla ɲimmende, an na ra ɲonkindi, an na a sariya muru, an na a hinu muru, hinu ku noxondi. An ga a tunu, an ga n xa bakka do kille be ken pi noxondi. Xa an da ta nanti, Alla an ta kale ronan kane noxu su. Kafirin ga ra tuwaxu su kita, ken tuwaxu murunden nan kamma wajibi ɲa yi. Ken bire i ga na ri nan tanda ti an malinten ga diina ke, ken ɲa n ciga an ga ra nta bombu dabarini, ken ɲa n ciga an ga ra nta mara gajaɲo ke dabarini, ken ɲa n ciga an ga ma tuwaxu kita, ken ɲa n ciga an ga toxo halle, ken ɲa n ciga an ga ɲa kiri karanten, ken ɲa n ciga an ga ɲa jasante lembure, an ga ɲa hon damben cuyi, toxo burun damben cuyi. An ken xa na soxo ken ŋa. An na xusanta bore bakkandi nandi. An na an ɲonkin bora. Na an cufunu. Na silamaxu ndoro kun toxo kun ŋa. Na xa na silamaxu mbora bakka ɲonkin ŋa. Na bora bakka n paxile. Ke lanta gemme tanŋa. Ken ta gemme tanŋa. Xa tonŋu he, tonŋu he. Lemburaxu ɲa n cigo ga toxo halle, jasantaxu ɲa n cigo ga toxo halle, munahaxaxu ɲa n cigi o ga toxo halle. An ga ɲa munahaxa ŋa moxon dambe su di. An ɲimme ra ɲimme naxa, munahaxu nta ken di. An cikki tonŋu ɲa yi, an na daga kane. Xa an ga na duɲa yigu sire yi, ke lanta ɲaana yigu sire yi. An ga na duɲa tuwaana yi, ke lanta ɲaana tuwaana yi. Tuwaaxun gollen ga na ri, an daga na halle baane ya ta. Yigu siraaxun gollen ga na ri, an daga na halle baane ya. Ken bire ke ɲa hay. An ga ra tibabunu ŋori i di munahaxaxu su. Ken ni i do kuwa naxa. Xa i menu durun naxa, i menu di menu naxa. N ga na ti di menu duru naxa, nta do xo i menu duru ku naxa, nanti munahaxaxunte di. Na do i menu di menu naxa, i menu di durun naxa. C'est-à-dire i menu di menu naxa. Munahaxaxunta ken di, duŋe ti kafiraxu ɲa yi, duŋe ti nanti kammun do ɲiɲen pati baane yi, tonŋondi ti ke yi. Ken bire, sikkantana an daga na kane ya. Boni, ke ndo nan daga kane, ken do na tuwaaxu kitanta malini me yi. An duŋe Alla, an ma duŋe Alla, an ga da tuwaaxun gollen dabari ta an ga kitana. An duŋe Alla, an ma duŋe Alla, an ga da naaburen gollen dabari an na kitana. An duŋe Alla yo, an ma duŋe Alla maxa wo, an ga na sembe muru, an na semben kitana. An duŋe Alla yo, an ma duŋe Alla yo, an ga da hoho muru, an ga kitana. Ken do dinanta me da killey. A do sayintaxu ɲaana me da killey ta, an ga na sayi, an na ɲa hoyi, an ga na huri, an ta ɲaana har baane. An ga na sago, an ga ma kanu kallen ŋa, an na kisi kallen ŋa, an ga na kanu kallen ŋa, an na ɲa hurey gelli kallen ga mari. An na kara na toxo kallen maran ŋa. An ga kanu kallen ɲa yi su sikkanta di. An ga kalla na toxo an ma kara. Est-ce que lawatin na Afrique ko ya xay nanti karami ma kara, o su na africain, o su na musulmo ɲa. Est-ce que o huru ɲeni mo biranto ɲeni? O su wa tu nanti o biranto he, o huru ɲani. خلق الإنسان. A haylle na adamarenmen kilen xilli. Kati Alla ga da adamarenmen doro. A ga da bagando killu benu yi. A hayi semben koyini xadi. Nangiri kammu ke do ɲe, nangiri tagande ke su yi, tagande ke su noxonda a yille, tigi ho bane wutu baka ken noxondi xadi. Ken ɲa halle, a ga ti xalaqata a sura noxondi. Gadantey, a wasante ɲani, a warante ɲani. An kaman be ga da su dabari, na su taga. A yille adamarenmen ŋutu ken noxonda, o xo, a na ti, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم. A na malakiyanun cu ko, Jibril ni malakiya, a na yille Jibril wutu ti toxon ŋa. A na mulana Jibrilu cinq étoiles, a xuɲa koy a ŋa nanti Jibrilu cinq étoiles. Jibrilu ni cinq étoiles ɲa yi. Ken bire, tege honu noxondi, a hay tege honu ŋutu na suriti, na ɲille bane wutu, na wutu kammundi tege honu naxa. A ti, خلق الإنسان من علق. A na yille, a na adamarenme, a nan tege moxon koy a ŋa, a ga da n girindi noxu be, nan ŋara noxu ke be. A ya guɲen adamarenme, an ke ŋa yille teŋena Alla yi kundu. A ya guɲen adamarenme, an ke ŋa yille duŋena an me adamarenme da komaxun ŋa. Na an me sere kahu Alla yi kamaxundi. Na an me sere kahu Alla yi tunkaxundi. Na an me sere kahu Alla yi kuyindun do ɲagandu do kisindundi. A ken gacce ɲa yi. Ken yagu ɲa yi. A da adamarenmen taga من علق. Gelli jongade mani a ga telle jongi lengan tegeyen ŋa. Mani jongini lengan tegeyen ɲa yi. Lemme ke me malini lengan tegeyen ɲa yi. Xo an ga na xo malane ŋa malini tegeyen ŋa moxo ke be, xo an ga na suɲe lappi tegeyen ŋa moxo ke be. Mani ke, a ga na ɲa xude ke, a ga giriti moxo su, a lappinte ke a na lengan tegeyen ŋa. Ken ɲa na ga da xiri من علق, a ga da adamarenmen taga bakka من علق. Noxunu a na ti dore, noxunu a na ti ji, dagana dagana. Mani ji ɲeni ma ji he. Adamarenme, dore ɲeni ma dore he. Dore ɲeni. Alle silimbugu minne dore. Hari kundu yimme dora wunga noxondi. Kundu ari a sage bakka ji ɲedi. Ken bire dagana dagana من علق, علق ji ɲeni. Ken bire اقرأ. Qara. Har sa فعل أمر يقتضي الوجوب. Usulun gumunda ke ya ko. Ti الأمر يقتضي الوجوب. Ɲamare gomanden ci he, a na wajibi ɲa koyini, a na farla ɲa koyini, nafilan ci hen buguno. Maganta noxunu benu, sonnallenma ga na rey, na la koyi nanti no a hatu a ga da ɲa farla ya da muro maxa. Ke farla, ke ɲamarinde kundu, ke gomande kundu, gomande ɲeni tonŋu ɲeni xa, kane a da xurandi nanti gomande ɲeni xa murunde ɲeni nda muran maxa. Ken bire, ken ta yere. Alla da xaranŋe ɲa farlan. Xaranbalaxun ni Allan kuteye ɲa yi. Ken bire na mene xara. Yali, Alla ga ɲi tini faren da xara. Kitabe ɲa ɲa maxa. O haxara konanda nanti ke ɲi Qur'ana soma ɲa yi. Ken da ya na mene xarana. A ga kebe xarana haxara ke ɲa kunada. الذي خلق. Alla sene aqlante ɲa da. Ama jere nanti wi digamen cu kara karana. A ga na ke, a ga ni digamen cu kara kara, ken kitabe tonŋono minne yi. Kula na ken kitabe xarana. Sere su. Sere ranta ken kitabe xarana. Ken bire haqilante. A na digamen mana ɲa murunu, a nta bote murunu digamen. Xo soninko n ga ra ko bote nta digamen ŋa, mana ɲaaney, wure ɲaaney. Ken bire iqra, xaranŋen wajibi ɲa an ga hoho di, an na xara. An ga hoho di, a xara. Bona an ga ma xara, an na a bonondini ya. Seren xa, hinu hilli yani, an ga da hibe surondi, baraji ŋa nda silamaxun paxile ga ŋa, an ga da ɲa silamaxun paxilen kamma. An ga na hobe xa bonondi, an ga ma dabari silamaxun paxile kamma, silamin paxile ga nta ŋa, silamin cimme kitte ga nta maxa hike kamma, an ga nta terene silamaxun killen kamma, manhaj. An ga nta terene ken kamma, an ga nta birene ken kamma. An ga barajen kitana ke duna di. Ayi daga men kinna, an ga da tuwaxu, an ga da hobe xara na a legundi. Ke lemmu an ni kitana duna di. Mais laxara an ta lemme kitane. Musilime an ga na hon xara na legundi, an na daga men kita duna di, an na daga men kita laxara. Tono fila. Musilimen do kafirin bugu n pay bakka me di yere. Tono fila ɲani. Ken bire, ke yani xaranŋen bati jonga dey. Sago he, farla ɲani, an ga hoho di, an na ken po xara. Ken ɲa halle junubu ɲaana an da di. Ken ɲa halle, a lono kafiraxun di ya, an ŋalle kafiraxun di ya. Na do haqilen kara. Boni xaranŋe, kafirinu ɲa ga da wutu, wajibi ɲani i na xaranŋen na hankitana, Alla nti kumana ti barimanda ti kafirinu ɲani. I kumene xaranŋe ke na hanga laxara. I kumene xaranŋen na hanga laxara. Boni sere an ga da golle su dabari duna di, a jemun ŋa nda duna do laxara. Na toxo an ga da dabari ti Alla yi, na toxo an ga ni musilime yi. Xa an ga ni kafiri ɲa yi, an dugante ga nta Alla yi, an ga ti Alla yi mentano, an ga bugu do killun ŋa. Alla ga da hinu ŋara killu be kamma, an ga na daga do ken kille, sikka nta di an na xaranŋen naha, an na bagandini ya. Duna di, Alla nta an kumana xaranŋe ke na hanga. An ga na du doxoto hari kafiri ɲa ga na, hari an ga ti Alla ntano, an ga na du doxoto na avion debere ŋure baga, na téléphone debere ŋure baga, na ordinateur debere ŋure baga, nan tihi, nan du doxoto, nan tihi, nan cahi, na ncabari, nan du doxoto, Alla nta an kumana ti barimanda tanti Alla ntano. Musilime, an nta toxo musilimaxu yimme di, ken ɲimme nta xoto du toxo musilimaxu ɲimme di. Mais Alla nta avion dabariye tuwaxu kinna ŋa na toxo an ga saxa hari musilime ɲa ga na ŋa. Janko musilime me hati ke. Boni Alla da xaranŋe ɲa wajibi ɲa yi, farla ɲa ni. Musilime an ga ma xara, an da Alla kuta, xo an paba ga tan daga jinŋutu an na kiniya, an ga ma daga an da kuta. An paba ga tan na hibe dabari a gan a seye ŋa nda. Ken po a sire ɲa ga ni a bure ga he, Alla sago ɲa ga ken pi de, Alla xose ga he, an ga ma ken pi dabari an da Alla kuta, an da an carnan kuta, an toxo ɲa ni xatante gelli duna ma laxara. Ken bire na Alla nanti xara, na maxa mura maxa nanti farla ɲa ni, an na maxa ken dabari, an na ken bonen xorno gelli sa ma laxara. A ɲa kamo. A ɲa kamo. O da bonen xoro mo ma xoro. O yille ne kato digan bata ke yi, manin cigi o ga tele kararo hon. Manin cigi o ga ɲa, manin cigi ke ga do kita. Manin cigi o ga ɲa xaranbalinu. Ho be ga sigi o ga ɲa xaranbalinu. O ɲa wullintanbalunu ɲi. O ma wulliya. O ma ɲa musilimu wa yi, o ga ɲa musilimo sobo, o wulliniya. O ga ɲa musilimo sobo, o wulliniya. Boni, an ga ɲa musilime ŋa ta, an taxa kanna. An taxa kanna kalle, kallen do biren cu an bana maxa. Hoho a ga ti, iwa, an ŋutu na li ke ya kille ni, nan bugu Alla kille ke di, nan birandi i ke bire moxo ɲa di, nan bugu Alla bire moxo ke di. An na ɲonki ɲa kinni ken ŋa. Mento ku, o da ku ɲa batu, ku benu ga ti tono bire moxo ke wara. O ku ga tini kamundo ɲiɲe, o na su ɲa bane. Alla nta yere, est-ce que o ya wa Alla yi ba? Manno ku ga tini wa hinun toxo Alla maxa. Hinun noyi minu a maxa. Alla warini ken Qur'an do da kane أن رآه استغنى. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. Moxo ga da siga kama. Ken bire, adamarenme, ke moxo wa ni, an na n xara wajibi ɲeni, an ga ma xara, an na bone ɲa xorono duna do laxara. Ken palle, Alla ga mullana hobe Qur'an di yere xadi, خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. An ɲi me da wara adamarenme a ga da giri noxo be, na li wara noxo be, a ga giri ti kille be, a ga giri noxo be, na li noxo be. A da wutira, a da girira, a da a gusuna, a wara ŋure. A da killen gusu, killen terende, a da gusu, a da ho bagay. An taxa tampini. An ɲi me da adamarenme ŋuri. Mani ji bilixe balaxante ke, a xa da ke ɲa koyan. Mani bilixe balaxante ke. Mani kebe ga xo mula. A ga malini lengan. A ga sappini lengan ŋa. A xa da ken adamarenme a wutu. A xa da ke ɲa wutu na la ɲa seren ŋa ken cire ga da ho dabari. A xa da ken cire, a xa girit no ɲi, seren baxa girit no ɲi. A na mulana seren girira ɲa kunanda, an nan kati simmena an ɲi me kamma. An nan cigi, an nan cimme an ɲi me kamma, an ga girit noxo be, an ga nan girirantu, an ga n dagarantu. An ga nan girirantu, an ga n du tunu, an ga ni kebe. An ga ɲa kebe xadi, an ga ken tunu. Boni, an ga n cigira ɲi, mangantan cigira yi, an ga tunu. An ga girit noxo be, gelli, an ga giri an batten di, manga ma giri an batten di, an ga ken tunu. Xa ke, an na ken tu, man na tu, an ga girit noxo be ya. Ke ɲa halle, an ga man girirantu. Ewa, an ke la ŋuyi mu ma ɲaana terne. Birono Alla walla an da noxo gille tara, a na ɲa an ke ma ken tara. Waxatinu, an ke maxa, an ma noxu yimme tara, a na ɲi an ga da noxu be tara wa bito hilli terende baka. Bita bane noxondi. Rawayina an da bita bane a ɲa terene. Xa an ga na a ga ɲa, an ga na hike jate laga. An ga na hike xara. An ga tunu nanti an paxa da bita, an paxa da terendin paxe be dabari. An paxa da haq bara be tara. Awa bito hilli terende baka. Ken bire an kilen ŋa taxunu, an ga hawje ŋa la, an ga tunu nanti an baga an batten di, an ga n cigiran tunu. Adamarenme nan giri mani na liɲa sere, ken cire a na ɲa sehanayi, ken cire a na ɲa na ho dabari, a ya hay xuben dabarini, a ya hay téléphone dabarini, a ya hay ordinateur dabarini, a ya hay kitabun dabarini, a ya hay sahandini, a ya hay dagana dagana, a ya hay ho dabarini. Ka boko xore ɲani. A wo xo nan tanda nan giri Alla, xo sere ŋa na tanda, nke an da a ɲi, xo masala nan ta a ɲi wini kille ɲa di. A ɲi wini kille ɲa di, nke an da an ŋutu nan dingin kandi, nan ɲigandi, na kompen kinaŋa, na gollen kinaŋa, na hoho ɲanda. A na mulla na kincimme kundu ay. ولله المثل الأعلى. ولله المثل الأعلى. Sere be ga da ke dabaranda, an ga ɲi saxa killen di. An ga ɲi saxa killen di, ken ga hinna ŋa na ŋutu. Dan nan digi kandi na an ɲira mexento ni bora bakkaŋa, na an timi bure na bagaŋa, nan dulli bure, dulli kaga ce, kigi ce ɲeni ba. An dulli kigi seke, an dulli xote ke, na bagaŋa. na ɲanxinan xurandi, na noxon paga, na ɲile na gollen kinanŋa. An ta xawa na ɲa kenda hisiri ŋalle. Hari i be ma ken ko an ta xawa na ɲa kenda hisiri ŋalle. ولله المثل الأعلى, Alla na seren ŋutu bakka ke moxo di. Na langara ke noxu yi. Alla na mula na ko yadamareme ŋa nanti ho horo ɲeni ke dangani hisiri ŋalle ma sere. E naam. Ho horo ɲana Alla da hisiri ŋalle ma sere. Masayila ɲeni. Xawda wari mani ɲa Alla da hisiri ŋalle har bane. A ga ma ɲa kencere bana ne, kencere kilu don xote. A do keɲin kawante jinna, adamaremme in kawanto. Tordun xoto, dunderu. I kuɲi haxa ille noxonu ŋa Alla du kane nan cigi Alla kana ɲa Alla da hisiri ŋalle. An da wari ɲiɲe ŋa de ma Alla kutana noxu bane. A xa hati xo yonki ganta ɲiɲendi. Yonki ɲana ɲiɲendi, yonki ɲana kammundi, yonki ɲana wurondo kiyendi, yonki ɲana hankendi, yonki ɲana jindi. O da wari i ga da Alla kuta har ba, noxu bane. Wona an na tun nanti yonki nidi kan noxu yi. Ɲiɲe ŋa na saralle kota be. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. Adamaremme ŋa le semene a ga tini mana xancere, ke ti yonki ɲene di. A ke ma simma yonki wadi, a ke ma simma yaxo do toru way, a da ɲi yaxon do toruncu way. Ken bire o da wari, adamaremme a be di kile, ku su ga xali habe, a be a ga giri ke noxu yi, Alla na girindi ke noxu yi, na lawara ma ke noxu yi, na wara ku su kamma. Adamaremme mbugu kuwa di, ɲiɲe ke do, ɲiɲe ke adamaremme mbugu ke ɲiɲe di. Ɲiɲe ɲa n xasan, ho n xasa adamaremme ɲi. Ken pa adamaremme, ke ɲa hayilini noxo ŋa la du kani, na ɲa Alla da ke, na ɲa Alla da hisiri ŋalle. Na ɲa Alla da hisiri ŋalle. Na nti kammundo ɲiɲe, ni kutuba kame, ni hataba kame, nanti bane he, ho kammu Alla, an ga kam, Alla ga kammu da nan xata kammu. Ken na problème ɲe. Ɲiɲe, o ku wa na ɲiɲe ndo, o ku wa n xatana ɲiɲe ŋa. Sere su ra nta tini ya, o ku nke xon ma ke dabari, o su ni complice ɲe, o su taxe ɲene di. Bono ma ho dabari. O ma ho dabari. I da Alla Qur'ana toxo maxa jaraxu ɲe. Alla xa Qur'ana li nan to nan tere da batte ɲe, o na ɲa kille ɲe, o nan tera kam, o na ɲa bire ho ɲe, o na ɲa bire kitte ɲe. Qur'ana keri men na do ke, xaranŋe ɲi men na do ke, bire ɲi men na do ke, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Bire ɲi men na do ke, bire ɲi men ga bono da meni dabari, o xari na bire ke a sironde adamare munda, na adamare mun bire n cironi, na xawondi, na lemundi, na sirondi. O kuna soron cire, mbire n cironi kam moxo, na lingondi kam moxo, na lemundi kam moxo, o ku yime bire ma siro, a ma lemu, a ma siro, a ma gemu. Ken bira wurayano ku ga kebe kammo na xahuɲa kamma boni. O kumare no yimme bane biren cirondo ku xallen dangi kendiya. O ga na ɲi musilimu ɲe sobendu su, o ku biren cirono a lingono a daga, o nta yana sere su da komey. Abadan. O ga ɲa sere da komey, o ga ɲa jamane, o jamane ga ɲa jamane da komey ta, o na tun nanti o hati musilimu ay. O jamane ga na ɲana komey. Ken nan xawa na ɲi o kusu ga kara. Ken bire, Alla da adamarenmen girindi ke noxu yi, na ke ɲa da, na girindi ke noxu yi, ke lampuntaxu di, na lawara ke noxu yi. Xa, Alla ti, إن الإنسان، علم الإنسان ما لم يعلم. A da, ke su ni na adamarenmen kille, a ga bogu do killu benu, xa ga da ke ɲa ko. اقرأ وربك الأكرم. Xara, an kaman cire ɲeni buru. An kaman cire ɲeni xara. An ga na xara, a ga kebe ɲaana da. An ken nan xara ta an kaman ciroye, an ɲimme na haya an ga giri noxu be, a ga da lit noxu kebe. Ken bire xara. A wa ho tana ɲaana da ken ga n xora ke xara. Alla be, علم بالقلم, a ga tuyindi ti xaliben ŋa. I ra na koyi nanti, awa, ke Qur'ana ni Alla sehe ɲi. A ga tuyindi ti xaliben ŋa. An ta do xalibe ke me jatin ŋa. A na do xaliben golle ɲi. A na do Xalbe ɲa nda tuwaxun dabari. Tuwaxun dabarini ti xalbe ɲi. Ken bire, hari o ga ke kiye di, tonŋu ɲa ni xalbe ke me jate, a wa gollini, xa xalben golle, ewa, a lampu, xa sahande, xalben golle ŋa ni sahande ɲi, sahanden ke hadamarenmun birene ti ke, hadama, duna hoho jonginten bay sahande ke. Sahande ke wa ɲaana ti hotane xalbe ga he. Na do xalbe, ladan xalbe ke. Ken bire, a ga na ti xalbe an kilen na maxa daga do, ewa, xalbe ke be a go maxa ta, xo misa so ga nta xa sahani ti ke ŋa, masala, an ga na sahani ni tablette ni, an sahani ti, ewa, clavier ke, an ga na sahani ordinateur, dagana, dagana. I su na xalbe ɲi me, bugo xalbaxu ke be o ga tuwa. Ken bire, digamen na do sahande ke ke ta, a na do sahande ɲi. A ga da hadamarenmen tuyindi ti sahande ŋa. A ga ma ɲi kebe tu, a da seren tuyinde a ma ɲi hotu. A da girinde tuwan balaxunde na ri ti tuwaxundi. Na da, a wo, a ma ɲi hohoy ɲa nda ŋutu na lo xaranŋen di, nan xaranŋen cu tuga. Manga ɲa docteur xoore ŋa, manga ɲa tuwana xoore, manga ɲa pilote xoore, manga ɲa xara tuwana xoore goyta. Allah ga da hadamarenmen bagandi ti ke kille, na koyanga nanti, i ke an da bagandi tere, na li tere, na ngirindi yere, na lo yere, na ngirindi yere, na ke ɲa nda. A wure ni, a suro wa ɲaana, i da ŋa ni hisiri ŋa le manke. Sere be ga da ke ɲa nda, an na li ɲa pilote xoore ŋa, an na li ɲa ke ɲa da hisiri ŋa le, an na li ɲa docteur xoore ŋa, sere be ga sigi an xaranŋen cuyi, sere be ga sigi an poho suyi, xaranŋe, a ga ɲa xarandanbe suyi. An ga da ken xaranŋe na hankita, na li le ɲaana ke, n cere da ŋa ni hisiri ŋa le, ken haqilantaxu yi ba, ken ni saraxu yi ba. Ken pati saraxu, ولله المثل الأعلى. Xa Allah ti kalla. O na ke su wara. إن الإنسان ليطغى.